ана тилибиз республикадан ары тышына чыкъгъанлай, бизге ол керек болмайды, неге керекди деб айтханла, ала бек уллу джангылгъан этелле Аллахны, адамны аллында да. Не ючюннге бизни уллу тилибизде джазылгъан бюгюнлюкде чыгъармаларыбыз, сёз ючюннге, нарт эпосну бюгюнлюкде Евгений Евтушенко, Академия наук космических исследований Российской Федерации, академик Зелёный деб барды. Ол айтады: сизни нарт эпосугъузну бийиклиги не джаны бла, суратлау джаны бла да, ма бу илму джаны бла да. Ол, дейди, Гомерни Одиссеясындан эсе бийикди, дейди. Ол затха джетген зат бюгюнлюкде джокъду, дейди, сизни нарт эпосугъузда. Аны бла биргелей анда салыннган теренлиги ол нарт эпосдагъыны бюгюн илму джетмегенди анга. Сора биз биреуню семиз эшегине кёзюбюз къараб, кесибизни таза къанлы атыбызны неге энишге тюшюрюрге керекбиз, сыйым?